Xoo mov thaum koj nyuam qhuav yug kiag ces koj niam tseem muaj txoj sia nyob los? Twb yog lawv, kuv tus phauj kiag na, uas kuv tus txiv, kuv txiv tus phauj na, tus muam na, lawv cia li tuaj ua, thaum ntawd lawv twb tham kuv tus niam laus lawm na, ces npam no ces lawv tsis nyiam kuv tus niam laus ces lawv cia li kom cov niag laus nqa nyiaj nqa sev nqa tsho tuaj muab kuv qhaib cia na, thaum ntawd kuv me me no. Ntshe tsis nco qab li os, xyov yog kaum pes tsawg xyoo thiab. Koj niam xiam thaum koj pes tsawg xyoo? Lawv, yus twb tsis nug lawv, lawv twb tsis paub, lawv tsis qhia yus ne. Es thaum koj 10 xyoo koj niam puas tseem muaj txoj sia nyob? Koj paub tias peb twb khiav tuaj lawm, nws tseem nyob nws ces nws, koj twb yuav txiv nws tseem nyob nws los? Kuv twb yuav txiv ces peb twb khiav peb lawm ne. Ces nws nyob ces nws thaum 3 xyoos koj tsis yog me nyuam ntsuag los? No, kuv tsis yog, kuv txiv yug kuv mas lawv tso dab tom ces nws lawm os, ces tshuav kuv tus niam ces tseem nyob zov peb ne. Koj txiv mus thaum koj 3 xyoos los? Yog los mas, rau qhov kuv tus dab laug hais tias peb peb tug tseem me me na, ces kuv tus phauj, peb tus yawg laus laus ib tuaj nkawd los nrog peb nyob ces kuv tus phauj nyuam qhuav hais kuv nram uas peb mus noj noj peb caug nrad na. Kuv tus phauj hais kuv tias thaum ntawd peb peb leeg, peb me me aiv, tus phauj los thiab yawg nkawd los nrog peb nyob, phauj los cheb peb lub tsev mas phauj muab peb cov no nqa rau lub qab cub tod, phauj mas cheb tsev, cheb tod tas mas cab peb los rau lub qaum tsev ntawd mas phauj mam cheb tau tsev rau peb nyob no ne. Peb tseem me na, ces ntshe poj niam niag, kuv tus me nus yog 2 xyoos, rau qhov kuv tus ntawd 1 xyoos tug xyoo tug li kuv twb yug nej thiab nuj. Ces uas kuv yog tus hlob ces kuv muaj 3 xyoos, ho kuv tus dab laug ces muaj 2 xyoos, ces niam tais nyob tim Fab Kis ces 8 hlis xwb no ne. Ces koj txiv xiam thaum ntawd puas yog? Ces nws tseem hluas hluas puas yog? Tseem hluas hluas, yus tsis paub dab tsi. Ces koj pais yuav txiv ces koj niam nws tseem nyob nws los? Ces kuv pais yuav txiv ces lawv qhaib kuv cia ces kuv cem cem kuv tus niam tu hais tias kuv niam tsis cem no uas kuv cav heev heev, kuv cem kuv tus niam tias, ua cas kuv niam, niag yij laug ntawd 80 tus poj niam na, es kuv tsis nyiam na, ua cas koj muab kuv rau? Tam sim no kav tsij muab lawv tej nyiaj lawv tej ris tsho xa rov qab mus rau lawv, kuv tsis mus yuav tus ntawd na no na. Kuv nco ntsoov kuv cem li hos. Koj niam hais li cas koj puas nco qab? Ces kuv niam thiaj li hais tias, kuv niam tsis teb kiag, ces ob peb hnub kuv xav, kuv niam xav kuv niam yeej tsis xav no ces kuv niam lawv txawm kav liam ces kuv txawm ua siab ntev kuv txawm kav liam thiab kuv tsis cem tab sis nws twb loj loj lawm, nws twb tham tham poj niam lawm na, es cas nws ho tsis mus yuav poj niam. Ces tom qab no poj niam khiav mus yuav txiv ces hais leej twg yuav poj niam na? Kuv tus txiv los mas. Ces nws thiaj li ua tuaj ces thaum ntawd yus tseem me me thiab lawv tsis tau nrog koj, koj paub tias nws tuaj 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 ces nws tsis tseev tham ib tug hluas nraug ces lawv kom lawv cov Hmoob Vaj, ib yog niam dab laug Txawj Txoov lawv thiab cov neeg cov kws kom los nyob ntawm peb lub tsev zov kuv es tsis pub Hmoob tuaj ncaj kuv, tsis pub neeg tuaj ncaj kuv no. Hmoob tuaj qhov twg tuaj los yus niag twb me yaus lawm yus tsis paub leej twg ne. Lawv tuaj mas niag dab laug ntawd mus hais kom lawv tsis hluas nkauj muaj ntau kav tsij mus tham lwm tus xwb, ho kuv mas lawv qhaib ncia lawm mas lawv tsis pub leej twg los kov ncaj kuv no. Ces lawv pheej ua ua li ces muaj ib niag txiv neej xyov nyob puag tim ua Phwv Kawb Phwv Kauv, txawm nyob nram lawv lub qab zog ze peb, ho peb nyob puag pem toj no ces xyov nws hais rau twg twg ces kuv tus niam pog txawm hais kuv tus niam uas yug kuv tias, niag ntawd yuav tuaj zij nws mus puag tid no na, koj saib zoo zoo no ces kuv tus niam lawv cia li kom kuv nyob peb hnub txhob mus ua teb no na. Ces kuv ua tib xyoos teb ntawd xwb ces lawv cia li tuaj hais tshoob ces lawv cia li tsis pub kuv mus qhov twg xwb ne. Es koj saib kuv ruam thiab ntse thiab ntshai tsis ntshai, twb tsis ntshai, lawv tsis nco ntshai. Tab tom noj peb caug ces kuv tseem ua ib co tub hluas Hmoob kwm nyob ze ze ntawm peb, peb tseem mus no rau qhov nyuag ntawm tog tsev, peb tseem mus pov muaj pob ntawd. Kuv tus niam tais nyob ntawd thiab kuv tus niam tais tias, koj tsis mus tsev os, koj sim saib nws twb tuaj ne. No ces kuv ntsia na ub nws lug puag tod tuaj, lawv hais hais tas na, ces lawv nyob xwb ces lug puag tod tuaj nyob pem phab ntsa ces ntsia ntsoov kuv khob khob pas ces kuv tus niam laus hais kuv tias wb mus tsev, wb txhob nyob qhov no no ces wb cia li los tom tsev, los txog tom tsev lawv tseem pov muaj pob ib sab ntawm ntug dej no tid thiab. Ces niag ruam es tsis paub dab tsi, twb tsis paub txob paub txhawj, tseem yuav mus lawm tid no. Xyov leej twg thiaj cheem kuv tias kom kuv txhob mus no kuv thiaj tsis mus ne. Ces hmo ntawd hais, lawv tias hais peb hnub peb hmos mam zawj tau kuv. Ces kuv cia mus nrog lawv nyob. Ces lawv Hmoob twb cem cem tias, ua cas nej yog ib tug uas muaj tub mab tub qhe puv vaj puv tsev thiab ua mov mas lub tsaws lub niag tsu mas loj tsis loj, ob leeg tsaws twb tsaws tsis tau. Nej yuav mus yuav tus me nyuam me me li ko los es leej twg nws yuav tsaws tau nej tej zaub tej mov na? Ces kuv tus txiv teb ntho lawv tias, o, peb li peb muaj peb tub mab tub qhe os, peb tsis yuav leej twg yuav los ua mov peb noj, peb yuav los saib xwb os no. Ces mus nyob kiag tau tsis ntev ces cia muaj me nyuam ces cia li ua khiav xwb nws. Thaum ntawd mab lav duv twb tuaj ntawm peb zos, niaj hnub yuav tuaj tua nkawd ob niam ob txiv tub ntawd pov tseg na. Ces muaj ib hmo ces kuv txiv txawm coj kuv txiv cov thaij ham mus puag nram qab zog ces mus hlawv cov niag ntawd pheej hais tias yuav muab kuv txiv nkawd ob txiv tub tua pov tseg ces kuv txiv npau taws ceev ceev ces muaj ib co niag nplog nyob ntawm nyob khauv ntawm peb nrad ces kuv txiv lawv mus coob coob ces lawv mus txog puag tim peb cov teb lawm sab tod ces uas cov niag mab lav duv ntawd nyob tim ces tsis paub dab tsi ces luag yeej tej laus yeej tias niag mab daum uas ntawd mas yeej ua si los vaj vaj hlawv uas quas yeej dab tsi los muab hlawv kawm tag, muab tej niag ntoo niag xyoob hlawv ua nws liab pes vog qhov txhia chaw mas cav nyiam mus saib ua las voos no. Cov niag ntawd tseem ua las voos ces kuv txiv lawv ces muab tua ua nws hluav taws mas nrov voog ces tuag ib txhia ib txhia khiav lawm no. Ces lawv los tid los txog tsev ces peb cia li mau ces lawv tos hav zoov lawv thiaj mus caum tau yawg Nkaj lawv, xyov nws, xyov leej twg coj peb li kuv tsis paub. Ces peb mus ces thiaj mus caum tau yawg Nkaj lawm ces nkawd ob txiv tub tseem tsis tau los ces yawg Nkaj lawv mam li ho tuaj tos lawv ne. Ces koj niam ces koj yeej tsis paub li los hnub ntawd? Kuv niam ces thaum ntawd khiav li ntawd ces kuv tsis pom li los mog. Ces peb cia li khiav lawm ces kuv tsis pom tsis paub qhov twg li lauj. Koj tsis hnov koj niam li? Tsis hnov moo li. Ces peb los nyob rau nram ua xyov nws mus kawm ntawv tim av liab ces peb mus nyob tim av liab lawm ces cas kuv pw kuv txawm npau suav tias kuv tus laus los es los siab siab no puag saum cov ntsis ntoo tav tod tab los hu tus tias nws tshaib tshaib plab kom kuv ua mov nws noj. Ces koj saib thaum ntawd kuv ruam no kuv tsis ruam thiab, kuv thiaj li tag kis sawv tsees kuv quaj tau ib hnub ces kuv thiaj los ua tau ib qho mov ib qho zaub coj mus tso rau pem ua tog tsev es kuv thiaj hu nws los noj na. Ces cia li pom li ntawd xwb ces koj hu koj niam, tab sis nws tsis tau xiam ne. Ces thaum ntawd twb xiam, thaum ntawd nws twb xiam es ntshe nws thiaj los no los saib, los saib yus ces nws cia li lawm nws lawm ne, ces yus tsis pom ces thaum peb khiav los txog tes ua cas nws ho xiam, nws muaj mob los nws laus xwb? Nws laus laus os. Es nws yug tau koj ces nws twb laus lawm? Nws yug tau peb cov no ces nws tseem hluas hluas. Es cas ib pliag xwb nws txawm sis los? Tseem hluas hluas ces twb nyob ntev ntev ces nws twb laus laus lawm ne. Es nws mus yuav txiv los nws tsis yuav na? Kom tsis paub tias luag zoo zoo nkauj luag tsis dab tuag, luag muaj muaj cag luag loj siab na. Es neeg los yeej xav yuav nws tab ntshe nws tsis kam nws tsis yuav xwb. Es thaum ntawd dab laug Vam nyuam qhuav yog 15 xwb no ne. Yog 15 xyoo xwb no ne. Ces nws tsis yuav txiv li los nws nrog dab laug Vam nyob los? Ces nws cia li zov peb cov niag me nyuam ntawd tas mus ib sim neej ces nyias mus nyias tas ces nws ho nyias khiav nyias ces nws thiaj lawm thiab ne. Ces dab laug Vam kuj pom nws mus los? Dab laug thiab tais Txawj tais Paj lawv pom ho. Ces lawv tau nrog nws nyob los? Dab laug lawv ua ib lub ntees zoo rau nws no ne. Ces peb los txog ntawd ces kuv quaj kuv tias kuv yuav mus xauj no ces lawv tias kom txhob mus. Pog teb yawg nkawd tias kom txhob mus, mus mas thaum tej laus mas pheej hais li mus mas me nyuam los pw mas me nyuam niam quaj quaj me nyuam pw tsis tau saib puas zov tau no ces txawm nco nco tias hlub hlub lam ev kawm thiab coj kuv tus mos tus zeb ua kuv luag peb lam mus txog ntawd xwb. Ces nco nco ces ua twj ywm tsis hais ib los, tab quaj quaj kawg xwb, peb cia li tsis ev tawm peb cia li. Koj mus xyuas tsis na, koj mus xyuas nws lub ntxa los lawv coj nws los dhau koj mas? Mus xyuas nws lub ntxa xwb. Nws lub ntxa cas nyob ntawd no los? Nyob ze ntawd nej no los? Muab nyob ntawm ua Thaib teb ntawd nws twb coj nws los txog tim los nyob nyob tid thiab. Ces tej zaum nws tsis txom nyem thiab dab laug twb muaj nyiaj thiab ne los? Thiab dab laug lawv hlub hlub tab yog niam dab laug peb cem cem nws xwb. Zoo tso nws twb tsis txom nyem thiab mas yog. Ho tais Paub Tooj tais Paj lawv los lawv nyob kiag ntawm dab laug lawv thiab ces lawv muaj dab tsi noj lawv yeej nqa mus pub nws noj rau nws noj tib si thiab no. Tais Tooj twb zoo thiab mas yog. Tais Tooj zoo. Tais Tooj mas zoo cuag tsis nws hais lus ze li ze xwb ne yog. Tsis muaj tais Tooj nyob ntawd ces zoo thiab mas. Txawm yog los mas. Yus tej ntawd mas luag lawm luag lawm tiag tiag, nws twb tsis ua npau suav pom li. Es nws lub npe hu li cas? Lawv zoo ces lawv mus caum lawv tub khub lawm ces lawv tsis los xauj leej twg li. Es nws lub npe uas nws tsis tau, thaum nws yog hluas nkauj los yog dab tsi? Nws hu ua Maiv Kawm no. Es nws Hmoob dab tsi? Es Hmoob Tsab ne. Os, nws yog Hmoob Tsab los? Ces nws los yuav Hmoob Lauj los? Nws los yuav Hmoob Lauj. Xyov lawv ib txhia pheej hais tias nws me me, nws tsis paub tab tab nws zoo nkauj ces lawv txawm mus xuas kaw ev nws los tsev no. Cia li coj nws khiav los tsev. Cia li coj nws los tsev, ev nws los es nws nyob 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 nws tiav hluas nkauj mas muaj sib txis ne. Es nws niam lawv pub nws ua li ntawd los? Thaum cov laus pheej ua li no. Tsuas pom ces cia li coj los yug me. Tsuas pom ces cia li coj los ces los nyob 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 ces mam li loj hlob mam muaj sib txis no ne. Es koj txiv ne, koj txiv ho zoo li cas? Ub, lawv cov uas los lawv pom lawv tias txiv mas dawb dawb ho zoo zoo nraug no na. Tos kuv tus tub pheej dawb dawb kuv tsis paub li, phub tsab me pheej tias ub cas nws dawb luaj ntshe yog uas nws cov kwv tij ntawd los nws txiv nws niam dawb dawb nws thiaj dawb no na. Ces yus twb tsis paub thiab ces hais tias yog nws yog uas kuv txiv lawv cov, rau qhov kuv txiv lawv ib tug kwv zoo nraug dawb dawb cuag dab tsi mas pog Nkaj lawv nyiam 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 mas lawv caum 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 no ne. Es ua cas lawv ho ua dab tom nws? Tsis paub li. Hmoob los? Hmoob xwb mas. Es thaum ub ces muaj dab tom tau li ntawd los? Thaum ntawd ces haj tsis ua li rau ziag no cov laus thiab, ib co niag txawj txawj ua dab thiab. Ho kuv tus laus no mas dawb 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 zoo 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 mas hluas nraug hluas nkauj mas caum nrov pem dhev xwb tab nws tsis nyiam tsis yuav ib tug li no. Tiam sis yus twb tsis pom. Lawv twb tsis thaij duab txog yom? Hnub thaum ntawd tsis muaj leej twg thaij duab li os. Nplog los Nplog nyob deb deb npam moos npog twb tsis muaj tej koob thaij los thaij li ne. Ho yus Hmoob mas yus yeej hais tsis txog li hos.